Malawi Today. Comrade Ntanyiwa pali Mphepo FM monga mwalonjezo amalawi tinakuwuzani kuti tibweranso madzulo kuti tizakulongosoleleni kodi chikuchitika ndi chani nkhani ya amene anapulumuka mu ndege. Nkhani imene tikuyipitiriza mpaka tufuna tipite nayo kumapeto, chifukwa kumapeto kwake nkhani ndiyomvetsa chisoni. Ndipo MCP ndi pamene akhumudwire kunena kuti kudziko kuno kulibe chisisi choncho amalawi khalani pamene pomwachidwi aitanena anangondo taitanena oyiyawo toitanani odalawo tauzeni awo asibweni kunena kuti Comrade Ntanyiwa wafika. Tifuna timve nkhani ya kuchikangawa kodi msilikali amene anapulumuka mu ndege zinakhala bwanji, nanga ali kuti, anapita kuti, lero zili kuti. Zonse tufuna tiyankhule pano pa Mphepo FM. Koma chokomera chake ndichonena kuti anthu akhoza kupanga choyipa cha mtundu ina lonse, koma kaumboni kena kake kamakhalapo. Ndiye umboni wa nkhani yonse ndi audio ya Chilima. Audio imeneyi tikupasire na Malawi siku lina lililonse, audio imene anayankhula Achilima. Choncho audio imeneyi yatipeza pali Mphepo FM. Ndi pamene tikukonzekera programu yathu iyi ya nkhanga zaona taitanani awo atalikirawo. Amalawi kodi mungakhulupirire kunena kuti president wa ku Zambia nda amene anali munthu woyambirira kudziwa kunena kuti ku Malawi kwachitika ngozi. Ku Malawi kwachitika ngozi, ndipo ngozi imene yachitika kumeneko anthu kumeneko amwalira anali president wa ku Zambia. Ife tonse ainake mdzikomo tilipe anthu ali Comrade anadziwa bwanji nkhani inaenda chonchi. Monga ndinayankhula kumama kuja kunena kuti pa 10 Juni mu ndege moja munakwera anthu 10 kuphatikizapo vice president wa dziko. Ndipo chimene chinachitika ndege imeneija anachita kunkakamiza pilot kuti aitsitse, ndipo ndege ija ataitsitsa ndi pamene anapeza mpata asilikali akukobe barracks ndi maisraeli amene anaigwesa ndege imeneyi. Ndipo ataigwesa ndi pamene anayamba kupanga zawo za uchiwembuzi. Choncho msilikali ameneyi anayesesa kumteteza Chilima kuti asachitidwe chipongwe china chilichonse, koma chifukwa cha kuchuluka kwa asilikali komanso anthu ena apadera ma civilians amene anali ku maloku zinakanika kuti msilikali ameneyi akwanirise kuteteza a vice president Klaus Chilima. Choncho Klaus Chilima anayankhula mawu amene anamuuza msilikali ameneyi. Msilikali ameneyi ndi wakuzomba kukobe barracks. Mundege imene anakwera Vice Chilima munapoperedwa mankhwala amene anapangisa kuti anthu onse amene anali mundege afoke.
choncho msilikali anayesesa kupulumusa achilima koma sizinatheke. Kumapeto kwake amalemu a Klaus Chilima anamuza msilikali ameneyi kunena kuti iweyo zipulumuse, nyamuka kuti usapereke umboni woona ku dziko, koma uyesese ukakumane ndi akazi wanga ndipo ukapase uthenga wonena kuti Chilima waphedwa ndi Ayuda komanso anthu achikuda amene amagwira ntchito limodzi ndi Richard Chimwendo Banda. Ndipo msilikali ameneyi zitachitika zimenezi anayesa kuzipulumusa ndipo anathawa. Mwamwayi anakumana ndi anthu, atamuona wavulala kwambiri kumufusa, anawuza kuti ndithandizeni kulongosola ndi zilongosola mukundithandiza. Anthu aja anamuthandiza pomugulira zovala ndi kuchosa uniform ya ameja kuti asazindikirike. Ndipo msilikali ameneyi anapulumuka, ananyamuka ulendo ndipo anakafika ku chipata ku Zambia kumene anakakumana ndi asilikali a ku Zambia, ndipo anakazipereka m'manja mwa asilikali a ku Zambia ndi kuwafotokozera chimene chachitika, kunena kuti kwachitika ngozi ya ndege imene munali vice president wa dziko la Malawi, ndipo ine nali momwemo ndipo ndapulumuka. Asilikali a ku Zambia anali ontutumira pokumva zimenezi, ndipo anayimba telefoni ku barracks kwawo, ndi pamene wamkulu wa nkhondo wa ku Zambia anayimbira president wa ku Zambia. Ndipo timati ikaende koma tingoti president wa ku Zambia kuti zimveke. Ndipo president wa ku Zambia atamva nkhani imeneyi anatumiza anthu ndipo anakamtenga, ndipo anakafika ku nyumba kwa president wa dziko lija la Zambia, ndi kumene analongosola china chilichonse. Umboni wa ngozi ya kuchikangawa president wa ku Zambia akuziwapo kanthu, osati iye anapangapo kanthu, koma akudziwa chifukwa msilikali ameneyi anatengedwa mpaka ukafika ku nyumba kwa Chilema, ndipo anakalongosola mmene zinachitikira ku chikangawa. Ndipo Malawi president wa dziko la Zambia atalandira uthenga umenewu, atamva president ameneyi wakhala limodzi ku sukulu ndi president wa chipani china ku Malawi, anali limodzi ku America, akhala limodzi ku America. Ndipo
anaimba telefoni president wa Zambia kumwimbira president wa chipani china ku Malawi kunena kuti nzanga kuno kuli msilikali amene wabwera atafulala akuti kwachitika ngozi kwanuko. Ndi pamene president ameneyi wa chipani chimene sindikuchitchula chifukwa mwina azamba kumuphaso, ndipo president wa chipani chimenechi cha ku Malawi anamuyankha munthu uja kunena anamuyankha president wa ku Zambia kunena kuti muimbire Chakwera umuuze zonena kuti kunotu kuli msilikali amene wapulumuka pa ngozi ya ndege imene yachitika ku Chikangawa. Ndi pamene Lazarus Chakwera anatunthumira kwambiri mayankhidwe awo amene anapangisa president wa ku Zambia ndi kuzindikira kunena kuti ngozi iyi inali yongopanga. Ndipo Lazarus Chakwera anampempha president wa ku Zambia kunena kuti tibweresereni munthuyo ngati ndikotheka. Ndipo president wa ku Zambia ananena kuti azakhala wotetezeka bwanji munthu ameneyi. Ndipo Achakwera iwo ananena kunena kuti azakhala otetezeka, azikhala ku State House ndipo samatuluka. Uthenga uwu ndikufuna upite kwa president wa chipani chimenechi cha ku Malawichi. Iyeyo akuchiziwa chifukwa ndi amene anampempha president wa ku Zambia ndege kuti ibwere ku Malawi, chifukwa president wa ku Zambia atazindikira kunena kuti ndi dala limene lachitika kunena kuti vice president aphedwe. President wa chipani chimenechi ndi kuchibisachi anampempha nzakeyi amene ali president wa ku Zambia kunena kuti chonde awa ndi maliro tithandize ndege. Ndipo president wa ku Zambia anavomereza. Ndi pamene tinaona ndege ya ku Zambia ikubwera kuzathandiza kunyamula maliro a vice president. Koma mmene ndege ija imabwera, president wa ku dziko la ku Zambia ataziwa zoona zenizeni zimene zinachitika ku Chikangawa kuja, ngakhale ife aini ake sitinali tikudziwa koma iye anala kudziwa. Choncho Malawi msilikali uja president wa ku Zambia atayankhula ndi Achakwera atanena kuti azamuteteza. Lero chigawo cha kumadzulo kuno Malawi ndikufuna kukuwuzani kunena kuti after kukhala ndi ma information onse ndizokhumudwisa, ndipo uthengawo ndikufuna upite kwa president wa chipani chimenechi cha ku Malawi kunena kuti mumuimbire Chilema kunena kuti msilikali amene unamsunga ku nyumba kwako Malawi Congress Party amupha. Kodi uno mwezi uno tikuti mwezi uno ndo wachani ino amene mukuwerenga? July, June, May. Msilikali ameneyi waphedwa mu May ndi Achakwera pofunanso kubisa umboni kusonyeza kuti anthu onse sopano anali mu ndege 10 amwalira. Koma uyu wa namba 10 zambiri anamuza president wa ku Zambia oti president wa ku Zambia akuziwa imfa yonse imene inachitikira ya Klaus Chilima A to Z. Chifukwa msilikali anayankhula china chilichonse ku Zambia. Ndipo tikunena pano manda a msilikali ameneyi ali ku State House mu Nkhalango, Limpopo. Ndi Comrade Tajiwa.
Choncho ife titamva ali Mpopo kunena kuti msilikali ameneyi anaphedwa, waphedwa miyezi 3 yapitayi. Tinapitiriza kupanga kafukufuku wathu ndi pamene tapeza zonena kuti msilikali ameneyi amachokera ku Kobe Barracks ku Zomba, ndi kumene amachokera. Choncho Amalawi ndizomvetsa chisoni kuti msilikali amene anapulumuka mu ndegeyi panopa ndi malemu anaphedwa ku State House, ndipo manda ake ali mu nkhalango ya ku State House. Choncho ku State House kumene kumakhala president lero kwasanduka manda. Amalawi nonse ndifuna ndikupempheni pa 16 September maso anu akaganizire kwambiri imfa ya anthu amenewa, imfa yowawa chimene anaphedweredwa. Palibe wina aliyense akuchiziwa mpaka lero, koma chosangalatsa tili ndi audio imene Klaus Chilima amayankhula, ndipo audio imeneyi tiyibweretsa pa Limpopo FM, tizayiplaya ndipo tizayiponyanso pa social media kuti aliyense azamve kunena kuti kodi Klaus Chilima anati chani. Ndipo tikutumiziraninso picture ya msilikali amene waphedwa, amene wakwiriridwa ku State House ndi achakwera ndi gulu lawo. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa, chigawo cha kumadzulo. Programu imeneyi akutipasira madzulo ano ndi a Transkuria achikalongwe omwe akufuna kudziwisa nonse amene muli ndi katundu wanu kunena kuti iwo afika, ndipo mwayimbire pa nambala yawo 07820323134. a Transkuria achikalongwe afika, ndipo ayimbireni kuti asatenge katundu wanu. Nonse amene anakunyamulirani katundu afika ku Malawi ayamba kugawa. Programu iyi akutipasiranso ndi Dr. Lake amene akupezekera kuja ku Durban. Dr. Lake nambala yawo ndi 07437803321. Dr. Lake nambala yawo 07437803321. ndipo mukafuna mankhwala achikuda, mankhwala oti akuthandizeni mu mavuto anu ena aliwonse, ayimbireni Dr. Lake. Ndiponso ambiri amafusa za nambala ya Dr. Chimera Aufi. Nambala ya Dr. Chimera Aufi ndi 064-128-2423. 064-128-2423. nambala ya bwana Dr. Chimera Aufi amene akupezeka ku Jimiston. Dr. amene anthu ambiri akuyamikira kunena kuti anapita kumene koko anakatenga mankhwala onena kuti olo munthu kuombera osomberedwa. Anthu atenga mankhwala zikutheka. Anthu anapita ku Jimiston kukatenga mankhwala, anathamangisidwa ku ntchito ndi kuyitanidwa. Anthu anamangidwa ndi a Home Affairs, anapita kukatenga mankhwala, abale awo kungopita kumene kuja ndi kungoshautidwa ndi kuntulusa m'bale wawo. Ayimbireni Dr. Aufi pa nambala 064-128-2423. komanso yankhulani ndi Dr. Lake pa 07437
080321 komanso tonse amene tili ku Pretoria ndi madera ozungulira katundu wathu kuti apite kumudzi yimbireni Transkulia pa 07820 32134 chigawo cha kumadzulo tikutero Daniel chapter 5 verse 25. We wish you well. September 2025 next year. 15 September next year. Mutoka comes to Paris. Give it away. September 16. 8 p.m. Akubuela kuplata mawani kulongo. Mwapezeka mwapelewela ufumu wanu wawerengizae ipota uwona kujiwata uzachosedwa kuchifumu muzikakala kumuti kadufungu ufunabe nukakale ufumu ya pantundu kapina mwina mubelele kuja kunyumba ya mulungu ukapitilize chito yanu ija unaisira panjira kufikira ntawe tinusu bakananoka muzaziwe kuti mulungu utenga ndumenewo my Joyce Banda utenga ndumenewo apito mtarika mwana wanu waphedwa ku State House amukwirira mu nkhalango mukumva bwanji nonse Malawi tiyeni osakavoteranso Malawi Congress Party ndiyakupha kuba ndi kuononga chikupasirani chithunzi cha msilikali amene waphedwa ku State House amene wakwiriridwa kumeneku ndipo tikupasirani audio ya malemu Klaus Chilima munali ndine Comrade Ntanywa nambala yathu pa Limpopo FM imene timalandirira mauthenga amene mukufunika amene mufuna ku business yanu ipangidwe iulusidwe pa Limpopo FM nambala yake ndi 073-257-1972 ndikateranso ndapita ndikufunire usiku wabwino ukatidalisa zambi tizabwezera kwa inu koma mulungu akadalisa anamubwezera monyeka bajatu mulungu si mutu tikunena pano walimanda chakwera ndi chilima pakuza anatandibota pakamwa ukatisankha ife kukhala mfumu Malawi azakhala ideni anthu bomva kuti analimbusa Malawi anakonda kuyesa nkhosa osaziwa kuti nali nkhuku tambala wakuda pangwala azipakasira zabwino zonse Malawi yesa kuzonzeka zokudya zovala chito kusowa
mulungu mushiteko mphamvu achakwera ufumu wanu akubera mbedi ya zautenge